Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang saya muliakan, utamanya kepada tuan-tuan guru beserta seluruh pejabat pemerintahan, tokoh-tokoh masyarakat, pengurus masjid, para imam, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada saya guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat bersejarah, peristiwa yang sangat amat luar biasa yang pernah dirasakan oleh junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diperjalankan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan naik ke langit pertama, akhirnya langit ketujuh, akhirnya sampai ke Sidratul Muntaha, sampai ke mustawa, menjemput perintah sembahyang lima waktu yang asalnya 50 waktu. Cuman saja sebelum turun ke alam dunia, Nabi betamuan dengan malaikat, dengan Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa bertanya kepada Nabi, "Apa yang Allah perintahkan kepada engkau dan umat engkau?" Ujar Nabi, "Sembahyang 50 waktu dalam sehari semalam." Kata Nabi Musa, "Kada sanggup umatmu." Maka memang betul, jangankan 50 waktu, alangkah nang lima waktu ni gin masih ada nang sembahyang balang kambingan. Ada nang balang harimau ha. Kajajarangan sembahyang. Padahal ngintu barang nang diharagu. Kita handak sembahyang kaya Imam Ahmad bin Hambal, setiap malam 300 rakaat, kada sanggup. Kita handak kaya sahabat Ibnu Abbas, 1000 kali sujud dalam satu malam, kada sanggup. Kita ni kadang-kadang tarawih gin 20 rakaat masih ada nang mancilat. Malam pertama sampai 10 panuh masjid, 10 ke atas hilangan, ditungkal. Amun di sini parah lagi. Kada sanggup. Barang ai sembahyang lima waktu diharagu. Apa nang kita kejar hidup di dunia? Kadang-kadang kita ni aneh, bacari duit hahabisan, banting tulang cucuran keringat, nang dicari duit, kada memikirkan kesihatan lagi, makan gin kada sawat. Ada urangnya datang malam nih. Kada menggenang kesihatan, dipaksakan tenaga baangkat-angkat, ada tuh di malam, kada di siang, sembahyang haja tatinggal. Yang kita cari duit, kaina mun sudah tuha pulang, timbul penyakitan. Akhirnya mancari sihat, habis duit tadi pulang. Tadi mangumpulakan duit kada peduli dengan kesihatan. Sekarang handak sihat kada peduli dengan duit pulang. Kan tabulik-bulik kalo. Tadi behimat mencari duit, kada peduli dengan kesehatan. Kesehatan kada dijaga lagi. Kada tahu di malam bakunyung, tatinggal dagu lagi. Mirip awan buhaya. Cuman bida, itu buhaya laut, aku buhaya darat. Nangapa nang kita kajar, nangapa? Apa salahnya sembahyang lima waktu diharagu? Ujar Nabi Musa, kada sanggup, kada sanggup umatmu sembahyang 50 waktu. Minta kurang haja. Sebenarnya Nabi sepakat, cocoklah dengan pendapat Nabi Musa. Tapi Nabi kada mau langsung menghadap Allah. Kenapa? Karena tadi di perjalanan beimbai dengan malaikat Jibril. Nabi minta pendapat hulu dengan malaikat Jibril. Ini isyarat kepada kita, sehebat apapun kita, seharat apapun kita, belajarlah menghargai pendapat orang lain. Nabi itu paling hebat sudah. Tapi Nabi itu selalu menghargai pendapat orang lain, hatta hawaijil baiti, sehingga kepentingan rumah tangga gin Nabi menghargai istrinya, menanya hulu, berunding hulu. Maka itu sahabat Ali mengatakan, "Ma halakamru'un an musyawaratin." Kada bakal terjadi salah menyalahkan seseorang kalau keputusan diambil dengan hasil musyawarah, saling menghargai pendapat orang lain, tidak akan terjadi salah menyalahkan. Tapi kalau kada berunding, kada musyawarah, bisa saling menyalahkan. Survei sudah membuktikan. Ulun diundang ceramah, mungkin panitia kada musyawarah. Sakali datang tadubul. Ulun datang sakalinya kada lama datang mobil sidan dari Jambi. Sakalinya pengasuh Pondok Pesantren Nurul Iman, tapikir ulun siapa nang ceramah bedua nih. Amun ulun ceramah, kanapa guru ni datang? Amun guru ni ceramah, kanapa ulun disuruh ceramah jua? Amun bedudua asa kada mungkin pulang. Kami di Tungkal amun lawas ceramah bedua, pisin mangantuk kawan. Alangkah surangan ja ceramah, biar sudah talimpua pada sejam mulai maitihi ka jam. Ulun di mana haja ceramah, kalau urang saitihi ka jam, aku kada lawas lagi, wabillahi taufik tu lah. Pikir hatiku, bukan pian haja nang lakas bulik, aku gin lakas bulik jua. Apalagi jalan caram ngini, awak dingin-dingin, caka ngopi ha, selesai. Ulun pergi tulak ceramah ke satu tempat. Ujar panitia, minta maaf guru ai jar. Pian ceramah jangan lawas, jangan labih pada sejam. Beuh, dalam hatiku, jangankan sejam, 10 menit kulawan. Siapa takut? Dikiranya ulun ni pelawasan ceramah. Lawas-lawas ceramah habis modal. Maka malam isuk kawa maisi masih. Malam Sabtu maisi pulang. Di Adin maisi pulang. Habis modal, kuku imit ai jua. Bisa awak ai jua maimit. Hah. Bingung ulun, bingung lagi panitia. Panitia keluar masuk, masuk keluar. Keluar masuk, masuk keluar. Sakali manggawil ka ulun. Anu guru ai jar, pian malam ni kada jadi ceramah. Karena ada tuan guru datang dari Jambi. Jar ulun, ayuha kada papa. Cuman guru ai jar minta tolong pian membaca doa. Tapikir ulun, guru tuha banyak, kenapa ulun baca doa? Mungkin panitia ni menjaga perasaanku. Biar aku ni jangan tersinggung. Pada jujur kuakui, aku sedikit kada tersinggung. Cuman hati kada nyaman. Orang segagah aku kada jadi ceramah, apa kata dunia? Dunia aja bingung. Sekali ulun bercerita awan kawan, oh jar kawan ulun tu kada berapa, belum bang ai katanya. Di wadah kami katanya baempat penceramah datang. Jaku masih musim caleg tu. Kalau musim caleg kan banyak penceramah datangan. Masing-masing membawa, kada berunding. Tapi panitia kada kalah berpikir. Nang seikung suruh baca Al-Quran. Nang seikung suruh baca berzanji. Nang taanum lagi suruh ceramah, nang panuhanya baca doa. Kujawab, untung jaku kada lima. Caka lima, nang kalima pas tukang bagi nasi kotak. Apa lalu? Baik tujuannya tapi kada berunding. Tersalah jua. Kita ni kadang-kadang minta dihargai urang, tapi kurang bisa menghargai urang. Maunya kita nang menghargai urang. Jangan kita minta dihargai, itulah yang ada diajarkan Nabi kepada kita. Setelah malaikat setuju, baru Nabi minta kurang, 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 tertinggallah lagi Lima waktu. Nang lima ni sepakat dah. Kada kawa ditatawar lagi ngini. Ini harga mati. Kada bulih kita maitikadkan sembahyang tu kada wajib. Apabila maitikadkan sembahyang tu kada wajib, dalam kitab Sulamut Taufik, orang itu murtad, keluar dari ajaran Islam. Itu ada kitabnya. Amunnya kada sembahyang haja badusa. Tapi amunnya kada mengakui wajib, murtad dalam kitab itu. Maka kita kaya apapun alasannya, sembahyang lima waktu jangan tatinggal. Apabila kita kada kawa sembahyang berdiri, bawa beduduk haja. Kada kawa sembahyang beduduk, berebah. Kada kawa berebah, isyarat mata. Kada kawa isyarat mata, ingat di hati. Kada ingat lagi di hati, mati itu. Nah. Sembahyang sampai ke mati kada kawa ditawar. Sebelum Nabi diperjalankan, sebelum Nabi dimi'rajkan, sebelum Nabi menjemput perintah sembahyang lima waktu, Nabi sebelumnya dibedah dadanya, dioperasi, dibersihkan hati Nabi. Apakah hati Nabi itu bekarat? Tidak. Karena hati Nabi itu bagaikan amas. Amas tu kada bekarat. Tarandam di banyu masin seminggu, amas kada bekarat. Kalau inya bekarat tu bukan amas, rantai babi. Mun amas kada mau bekarat. Kalau kita ni hati tasda'u kama tasda'ul hadid. Bisa bekarat bagaikan bekarat wasi. Karena kita ni mun hati karas, dasar karas bujur. Betangkar lawannya. Kalau sudah hati karas, Nabi lembut bagaikan amas. Kita hati bagaikan wasi. Wasi bisa bekarat. Nabi, kenapa hati nang dibersihkan? Karena hati itu supir kehidupan. Baik apa tidak cakap kita, baik apa tidak perangai kita, tergantung hati. Makanya itu kata Kiai Aa Gym, jagalah hati, jangan kau nodai. Cuman ada yang nambahi, jagalah suami, jangan sampai tekawin lagi. Tersalah orang belakang tu nambahi kemarin. Tapi bagus saja. Hati itu ibarat sopir dalam kehidupan. Hati itu sopir kehidupan, ibarat kendaraan, baik apa tidak jalan mobil tergantung sopirnya. Amun sopirnya tenang dan lihai, penumpang nyaman. Dada nang mabuknya, tanang di mobil. Kada awak sama awak besisinggulan. Bahangkup kadada, nang minik kepala kadada, mabuk kadada. Kenapa? Karena sopirnya bagus. Tapi kalau sopirnya orangnya wawangalan, mana kada pati bisa wawangalan pulang. Mata sambil bahahapian tarus, mata aja, telinga sambil bahapian tarus, mata huhulingang, penumpang mabuk dibuatnya. Dijajaknya gas bakajut, tajungkang ke belakang, pacul galung. Dijajaknya rem bakajut, tahangkup ke hadapan, bincul dahi. Di tikungan ditancapnya gas, awak sama awak bahantam. Kenapa kita ni selalu bahantam? Karena hati bermasalah. Maka itu kita jaga hati. Bida pendapat biasa, tapi kita jangan sampai pecah belah bida pendapat. Hati kita harus ditata. Kalau bida pendapat kada kawa dipaksa, maraha bida pendapat. Tapi jangan pecah belah sebab bida pendapat. Kalau hatinya bagus. Tapi kalau hati kada bagus, bila bida pendapat mulai pecah belah. Coba lihat di zaman dahulu. Di zaman dulu tu ada kiai bercerita. Ujar kiai, orang dulu bida pendapat kada mau pecah belahnya. Rukun. Ada Kiai Wahab namanya. Sidin suka mengadakan arena pertandingan. Dan sidin lihai bemasak. Inya bemasak tu tangan-tangannya, mun tangan nyaman, nyaman dari masak. Ih, apalagi masak hundang galah. Nyaman lagi. Amun tangan nang kada penyamanan, di hadapan, apalagi nang disanga ikan karing tamban, makin kada nyaman. Hanyar dikucup gerujutan bulu mata. Mun masin. Jadi sidin ni masakan nyaman. Tangan sidin tu bemasak nyaman. Lalu sidin mengadakan pertandingan. Ada kiai nang karas, kada boleh, pertandingan kada boleh. Orang membaca Al-Quran tu dipelajari, handak dibaca, diamalkan, bukan lagi ditanding-tanding. Amun ditanding tu kan minta dinilai orang ngarannya. Orang diamalakan bukan hagin betanding. Kalau Kiai Wahab ni kada apa-apa betanding, memacu semangat. Biar anak nang kada bisa, katujunya belajar. Beda pendapat, tapi akur. Begitu Kiai Wahab ni mengadakan pertandingan, memasak masakan yang nyaman, diundang kiai nang karas tadi, datang sidin. Tapi kada ke arena pertandingan kada, langsung ke rumah Kiai Wahab. Dihidangkan Kiai Wahab masakan yang nyaman. Nyamannya bukan main, setelah imbah makan, ujar Kiai Wahab, "Bagaimana Mbah Yai, masakan kami nyaman kah kada kah?" Ujar kiai itu nang datang, "Alhamdulillah, masakan sampian nyaman, tapi perlu sampian ketahui, musabakah tetap hukumnya haram." Coba, karas sidin, hihi. Ada kada disuguk, makan, makan jua. Tapi pendapat tetap konsekuen namanya. Apa, konsisten kah, konsekuen kah? Pokoknya adalah kayak itu tuh judulnya. Tapi jagalah kerukunan. Silahkan konsisten dengan pendapat, tapi kerukunan perlu dijaga. Ada lagi yang satu. Yang satu ni punya tambak ikan kali. Nang satu kada, maka punduk basusubarangan. Jadi nang sebelah sana membaca kitab. Dalam kitab I'anah tu setiap hewan yang baalam dua itu haram dimakan. Kaya kuduk baalam dua, lacung sana, lacung sini, taparanak. Di darat bisa beranak, di laut bisa beranak, tu kada boleh dimakan kuduk nintu. Capil-capil tup tangkap ditumis. Sudah memakan jadi padahkan menggeruak muntah. Sama nang buhaya, ular tanah itu baalam dua. Jadi sidin memaham ikan lele ni baalam dua. Karena ikan lele itu bila ditangkap, andak ditimba, dikaring, tahan sehari kada makan. Apa kada mati? 2 hari gin kada mati. Berarti paham sidin ini ikan lele baalam dua. Putar sidin mik tu ke hadapan pesantren nang bisi tambak lele tadi. Ujar nang sidin, para santri, setiap hewan baalam dua haram dimakan. Barangkali, barangkali lele itu termasuk baalam dua. Karena di darat hidup, di laut hidup. Maka ikan lele jangan coba-coba dimakan karena itu baalam dua, haram hukumnya. Mik hadapakan ke sana. Yang sana mendengar, tapi kada sarik sidin. Marah, pendapat sidin. Kada masalah. Kan giliran situ kumpanyi, marah inya. Kenapa kita panas? Ini mah aur urang. Urang kumpanyi dia aurnya bungol banget jua. Sekalinya nang sebelah sini pulang menggunakan hak jawab. Besok nang sebelah sini membaca kitab sama nang dibaca. Sama nang dibaca. Pada mengatakan setiap hewan baalam dua haram dimakan. Sama. Tapi ikan lele kada termasuk. Karena ikan lele kada bisa beranak di darat. Pernahkah santri melihat ikan lele beranak di darat? Inya mun beranak masih di banyu. Maka ikan lele halal dimakan. Hadapakan ke sana. Nang di sana kada marah, biarlah pendapat inya. Malam isuk sana pulang buka pengajian. Miknya hadapakan ke sebelah sini. Oh, jar nang di sana para santri orang yang keras menghalalkan ikan lele karena dia sudah telanjur punya tambak ikan lele. Nah, kan memanas tuh. Tapi tetap rukun. Malam isuk sini pulang buka pengajian. Hadapkan ke sana. Para santri orang yang keras mengharamkan ikan lele karena sesungguhnya dia tidak modal untuk bikin tambak ikan lele. Nah, karena kada memodal lalu mengharamkannya orang, kan memanas dah. Tapi besok ada undangan, sidin tulak berdua, beganding tangan sebica, makan sehidang, begaya biasa. Pendapat silahkan beda, tapi kada boleh pecah belah beda pendapat karena hatinya bagus. Mun hatinya kada bagus, kada ada harapan. Jangankan beganding tangan, ngoleh aja kada hendak. Ada orangnya datang malam ini, tahu kok. Makanya Imam Ahmad bin Hambal dikasih raja kibas satu, disuruh sembelih. Ujar raja, "Sembelihakan lah kibasku nih. Kena ikam bawaakan ka aku anggota nang terpenting daripada kibas nih." Sakalinya Imam Ahmad bin Hambal datang, mambawaakan dua, lidahnya awan hatinya. Ujar raja, kenapa maka nang dua ni dibawa? Ujar nang Imam Ahmad bin Hambal, tuan raja, orang bisa selamat menjadi baik karena dua nih. Tapi orang bisa celaka karena dua ni jua. Apabila lidahnya dijaga, hatinya bersih, selamat. Apabila lidahnya kada dijaga, hatinya kada bersih, besarang penyakit ria dan sebagainya, maka kada selamat amalnya. Maka itu ujar Nabi, "Tuba liman malaka lisanahu wa wasi'ahu baituhu wa baka ala khati'atihi." Beruntung sangat bagi orang yang dapat menahan lidahnya daripada membicarakan kekurangan orang lain. Kita jangan suka maipi'i kesalahan urang, hagi nangapa. Banyak gawian nang lain lagi. Kada usah maipi'i kesalahan urang. Kita ni kadang-kadang katuju maipi'i kesalahan urang. Nang dipandirakan panau urang. Awak bakurap sampai ke bahu. Ada kitabnya. Orang nang suka memandirakan aib urang, orang itu kada lebih baik daripada orang tu. Kenapa? Nang dipandirakan kan bapanau, awak bakurap. Kalau orang itu kan melakukan dosa, hubungannya dengan Allah, taubat selesai. Kita parah lagi nyambati urang. Amun ternyata nang kita kada sambat kada bujur, kaina terjadi fitnah, maka macam mana kita minta maafnya? Terpaksa menarik, ke mana kita bercerita tadi? Oh, kita semalam bercerita wan Inur, datangi Inur. Nur jar, kada bujur Nur ai, aku tersalah. Ikam ke mana bercerita tadi Nur? Aku hudah kuceritakan wan Adul jar, datangi pulang Adul. Mutar awan intu ai digawi, kan ngalih taubatnya. Maka itu kalau handak selamat, jangan membicarakan orang kecuali kebaikannya. Mun kada sanggup membicarakan kebaikannya, jangan bicara. Orang ni kalau sudah terbiasa membicarakan aib orang, heh, penceramah gin sambatinya. Hi, penceramah tu lakas bangat datang, yat, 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 ja lakasnya datang. Sesalah belum sarapan tu aja. Hei, payah jua tahu. Bila lambat datang napa ja, yat, yat, yat. Coba lihat, mantang-mantang laris datang terlambat tarus. Dada nang kananya. Kalau sudah terbiasa kita ni maipi'i aib orang, maka kita ni umumnya katuju maipi'i aib orang. Amun kita ni batukar baras, bahari kan baras kan bakilang. Kada nang bakarung kaya ini kada, ditampi ada dadaknya, ada antahnya. Amun manukar baras sagantang ditampi, apa nang diipi antahnya tu? Kada baras kada. Antahnya dalam sagantang dapat setengah canting, barasnya 13 canting setengah. Nang tersebar di masyarakat napa jar sidin? Jangan batukar baras di kadai ngintu, banyak antahnya. Pada jauh banyak baras pada antah. Antah setengah canting jua, baras 13 canting setengah, hilang barasnya karena nang dipandang antahnya. Kita ni mun memandang kekurangan urang, mana ada urang nang sempurna? Kurang tarus ai. Tapi di samping kekurangan, ada orang punya kelebihan. Maka itu kita jangan pati manyambati urang. Yang kedua, jar Nabi, beruntung orang yang luas dalam rumah tangganya. Kenapa? Karena dalam rumah tangganya tu merasa luas. Karena dalam rumah tangga tu ramah. Nang bini ramah awan laki, laki ramah awan bini, anak maasi awan kawitan, kawitan ramah awan anak. Ya Allah, nikmatnya dalam rumah tangga, untung kita. Tapi mun di rumah tangga, ya Allah, batangkar tarus. Mun di luar ramah, di rumah marah-marah. Nah, itulah kita ni payahnya. Mun awan bini urang ramah bangat. Ih, ada urang lalu, "Handak ka mana, Mbak?" jar. "Handak ka kadai aku," jar sidin. "Hati-hati, Mbak lah, jalan licin. Ni imbah banjir tadi. Banyak telumpornya. Kaluku pian tedangsar." "Inggih, terima kasih, pian sudah perhatian wan ulun." Sakalinya tup tedangsar, mendagup tahantaknya lamak mah urangnya. Lakas tajun menjamba, taputus-putus tali capal, maangkat, "Hati-hati, Mbak," jar. "Sakitkah pian? Mun sakit bawa baurut, Mbak ai." Bini urang. Takana bini sorang, Hanyar keluar, handak ke mana toh? Jar. Aku handak ke kadai, jar nang bini. Jangan lawas, jar. Napang ku cari lawas, jar nang bini, duit kadada. Itu kan nyinggung laki gawian. Padahal laki kada beduit tuh kan, memanas sudah tuh. Oh, jar nang laki, hati-hati, tuh banyak lubang tuh, tahu aku, ujar sidin. Tuh. Aduh, hai nasib. Kaya apa handak luas dalam rumah tangga, bebihawan tarus gawian. Makin tuha makin tinggi volumenya. Jadi makin tuha makin besesarik tarus. Nang laki mitih bini ni memburinjing awak. Nang bini jua, ya Allah, gerigitan bangat meh laki itu tih. Jadi kita ni kada mesra dalam rumah. Nang bini kaitu jua. Amun laki urang datang lakas mulahakan banyu ke kalinting, haa. Ujar tamu, jangan repot-repot, Mbak, nggak repot kok, jar. Sakali laki saurang bulik begawi, setengah jam kada ulahakannya banyu. Ujar nang laki, ulahakan banyu, ding, kada melihat kah aku sibuk, ujar sidin. Aduh ai, melihat ai urang pada sibuk. Cuman kan nyaman ulahan bini pada ulahan saurang. Amun laki kan beulah banyu kada pati pas rasanya. Makanya inta ulahakan. Cuma nang bini tadi sibuk. Kadang-kadang sambil besesapu, sambil besesarik. Amun manggini urang maka am tetangganya baaruhan, beh, besisimpun tabungkuk-bungkuk besesapu. Sakali di rumah besesapu sambil dihehembetakannya sesapu. Tetamu cawan, ini abahnya ni kebiasaan, di mana minum di situ mana cawan, coba diandak abahnya. Amak, sarik bangat sidin tahu. Betetapas sambil bemamai, nang laki jua betakun, di mana baju lapisku? Besesarik jua. Aduh, nasib, nasib. Kaya apa handak merasa luas dalam rumah tangga, kita tesalah kaprah. Makanya kita bulik nih putar haluan. Ramah keluar, ramah di dalam. Awan anak urang ramah, awan anak surang juga ramah. Adil kita yang adil. Kadang-kadang kita ni kada adil. Awan urang ramah, di rumah tangga kada ramah, itu kada adil namanya. Kadang-kadang anak kada banyak kah, beisi bedua jua anak, tapi kada adil. Amun anak nang pintar nih, nya pintar pang. Mana pintar, mana paasian, mana bungas rupanya. Perhatian awan kawitan, sayang kita. Nang seikong nih mana sudah kada pendapatan, pembebel, kada paasian. Rupa kaya sabut terandam 2 bulan. Kadang-kadang kita sarik wan inya. Padahal anak pembebel tu belum tentu salah anak. Mungkin kita jua nang salah, kebanyakan makan duit kumpanyi. Ini parak dah nih aku, ku sambat ku ai. Kita kada bulih minta duit, kada bulih. Dalam hadis, kalau kita minta jatah urang kumpanyi tu, urang pemilihan kena kita betakun, mana duit, minta duit. Kata Nabi, tidak dibuka kecuali dibukakan pintu kepakiran, inya merasa kurang terus selama-lamanya. Ampat nang calon, kaampatnya ambilnya. Hari H-nya cucuknya kaampatnya, hangus suara urang. Ah, bini betianan, napa kada tambah bungul anak. Makanya kita kalau anak tu kada pendapatan, kada paasian, kita mengadu dengan Allah. Mungkin kita bahari awan kawitan kada paasian jua. Kenapa? Karena ujar Nabi, birru, birru aba'akum hatta tabirrakum abna'ukum. Au kama qal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi, berbuat baiklah olehmu kepada orang-orang tua kamu, anak pasti baik wan kamu. Berarti mafhum mukhalafahnya kalau dibalik, kenapa anak kada paasian? Mungkin kita pernah menyakiti hati orang tuha bahari. Maka dikakarapi menziarah kuburannya. Ini ziarah sampai ke makam Wali Songo, kawitan surang kada suah diilangi, tecabut baturnya sebelah. 70 wali nang diilangi, kawitan kada diharagu, hampir percuma. Kada jua percuma, hampir. Kenapa kawitan diutamakan hulu? Ziarah ke makam wali bagus, tapi kawitan jua diziarahi. Kadang-kadang kita kada bagus wan kawitan, maka anak kada pati bagus wan kita. Ada kisah. Orang ini sugih bangat, beisi anak sikung. Cuman mamanya masih hidup, abahnya meninggal, mamanya di rumah surangan. Kadang-kadang mama ni amun abah kita meninggal, nya kada mau ninggalkan rumah tuh. Kada mau, dijual kada mau. Padahal rumahnya miring sebelah. Kada mau dibawa ke rumah kita, kada mau, di rumahnya tuh pang. Nya di rumahnya tuh asa istana. Karena kaganangan di laki tadi. Kaina jar ruhnya datang ke rumah ni, mun aku kadada kasian abahmu. Han, setianya orang bahari. Wahini kada patian lah. Jadi ujar nang laki bilang sama nang bini, kaya apa lih ding jar, amun uma ni kubawa serumah aja kaya apa? Kita kan anak seikungannya. Umur hanyar 5 tahun anak. Tahan ai gin mangawani anak kita di rumah. Ujar nang bini, ayuha, aku hakun haja. Mama dibawa serumah wan kita. Diambili ai mama tadi. Sakali nang hari pertama, orang kada biasa pang, anu, duduk di meja nang baulai-ulai tu. Aku jar sidin bajalan gin asa taulai-ulai deh. Malihat meja baulai asa minik aku jar sidin. Maambil cawan kalapasan pacah. Marangut nang bini. Masuk ke kamar, tutup lawang kamar mendagoi, tanda sarik. Mintuhaan tutulian pang kada pati mendengar jua sidin. Ya andin patir maladum pada lawang kamar. Mairingi nang laki. Ujar nang laki, kenapa ding ikam maka sarik wan umaku? Aku kan sudah minta pendapat wan pian. Mama serumah, iih bang ai jaku katuju ai mama serumah, tapi aku nang kada katuju nang bisa bapapacah ngintu, ya Allah. Gawian lain banyak bang ai, maipihi papacinya pulang kababanyakan. Ujar nang bini, ujar nang laki, kada usah ikam maipihi. Ikam cukup bebakti awan aku, karena bini wajib bebakti awan suami. Suami wajib bebakti awan kawitan. Jadi nang maipihi papacinya aku, ujar nang laki. Ikam kada suah maharagu mamaku, aku haja maharagu. Tapi ikam haragu aku. Ikam siapkan keperluanku, aku nyiapkannya mamamu, kan selesai. Kada kawa bang ai jar aku, mendengar bunyinya tu kada katuju dah. Bukan masalah ikam mambiki'i haja. Tapi kada nyaman aku mendengar bunyi, kada hilang selera makan. Mun kaitu jar nang laki, kita pisah meja haja. Kena hagin uma meja surangan. Andak di unjut sana. Kita meja sini. Jadi ikam kada terganggu. Sakalinya di sebelah sana mangkuk pulang gugur. Walaupun jauh kan suaranya sampai, sarik pulang. Ujar nang laki kaini nah, aku minta sakali lagi, sakali lagi. Beri kesempatan. Karena inya menawari, ujar nang bini, kaini haja bang ai, aku kada manangati ikam bebakti awan kawitan, tapi aku kada sanggup serumah awan kawitanmu nih. Tinggal pilih pian. Milih aku kah, milih mama kah? Amun milih mama, aku bulik isuk. Apabila milih aku, antar mama bulik. Ini pilihan kada nang sempurnanya, kada nang semperakanya pilihan. Sama pada tarung buruk. Jadi nang laki kada hakun milih. Ujar nang laki, aku bausul nah, minta timpuh sakali sauting, jadi am lagi. Apabila lapas, ayu ku antar mama bulik, supaya ikam jangan terganggu selera makan. Mulai isuk mamaku kuulahakan piring kayu haja. Jadi mun gugur kada pacah inya, cawan kayu, sinduk kayu, mangkuk kayu. Ha, setuju ai. Jadi makan di piring kayu pang, kawitan pilit-pilit, makan di piring kayu, han, bungol banget anak tadi jua. Kada maras di kawitan sudah tuha. Kawitan tuha ni lah, jangankan inya manangis, inya tekurihing haja kaya manangis dah. Kada diharagu kawitan makan di piring kayu, untuk-untuk sini makan piring kayu surangan, kadang tebalik tatumpah macam-macam. Belalulah beberapa minggu, sakalinya nang bini bebawaan bejalanan awan nang laki, kita jalan-jalan bang ai jar, anak tinggal haja awan nininya, makanya maharagu situ, kancing lawang tumat di luar. Sunduk kada kawa kaluaran nang bedua tuh. Kena mun kada disunduk, kena belelahan nang bedua, ngalih carii. Tulakan, tangah hari bulikan. Sakali bulik, bahamburan rumah awan tatarahan kayu. Rupanya baulah piring kayu pulang. Sarik nang bini tadi. Ini jar, maulah piring kayu pulang nang tuha nih. Naik darah kawan panat bulik belelah tadi. Handak bemamai ke kamar, sakalinya mintuha mangaruh guring. Ai, siapa nang baulah piring kayu? Mintuha guring, cari anak rupanya. Anak tadi surangan batarah kayu baulah piring. Uma, jar nang uma, ikam nak ai kada usah baulah piring kayu. Kita makan di piring kaca haja. Ma nenekmu nang di piring kayu. Ujar nang anak. Ngini ma ai kada hagin aku kada piring nih. Aku baulah piring ni kada hagin aku kada, aku baulah piring ni hagin mempersiapkan mahadang mama tuha. Kaina mun mama tuha aku kada ngalih lagi nukaran piring. Sudah kusiapakan. Kajadian durhaka awan mintuha, anak bapikir handak mambalas sudah. Maka jangan cuba-cuba wani awan mintuhaan, apalagi awan kawitan surang. Kadang-kadang kita awan mintuhaan agak kasar sikit. Awan kawitan kada, alhamdulillah. Makanya mintuha kah, kawitan kah, disamaratakan. Kenapa anak ini kada pasian? Mungkin kita nang salah. Kadang kita bisa membedakan tu anak tadi. Amun anak nang pintar, beuh, disayangi, sabubualakan ka urang. Ada bubuhan datang dibualakan, nini ja anakku niat, pasian, hafal Quran, urangnya bungas. Nang ini kada sama abang ini ja. Mana pembobol, pengguliran, beri sarik, rupa kaya sabut terandam, handak jadi nang apakah ja sidin. Pilit-pilit mata anak, padahal anak surang. Itu kada adil namanya. Kita kada tahu belum anak nang mana nang bebakti awan kita di masa tuha, kita kada tahu. Mana tahu kita. Nang kita sesayangi bangat nih sakali tuha manang maharung. Inya dapat bini urang sugih di luar sana, dapat hampir di luar negeri dah. Maka anak urang tu seikungannya. Maka bos batu bara pulang. Bos batu bara, bos intan, bos permata, bos berlian, bos amas, bos walit, bos sawit, bos pinang, bos niur, tinggal nyambat. Kada bayar jua. Anak urang seikungannya, cakanya handak dibawa ke Tembilahan ngini. Mun nyamuk kok kaya kelingkingan ganalnya buliknya. Garing kita kawitannya adalah anak nang pintar tadi. Dede. Siapa yang nunggu kita? Anak nang bungul tadi. Kenapa anak nang bungul? Anak nang bungul kada sekolah lagi nya. Masuk SMP kada diterima, masuk MTS kada lulus, masuk ke pesantren Anam bulikakan guru. Mun kawa macalan siapa handak maharagu. Akhirnya manggini kawitan pang di rumah. Amun takana begawi abahnya umpat begawi. Amun di rumah umpat beharaguan. Hari-hari kaitu. Seminggu kita di rumah sakit 3M, anak nang bungul tadi nunggui. Menggantikan pampis, manyuapi makan, berubuyan kita banyu mata maitih. Ini anak nang kusia-siakan semalam. Sakalinya inya nang maharagu aku di masa tuhaku. Lalu mamanya kasian melihat anak. Ayuha ikam bulik hulu nak ai, bulik hulu. Bemalam di rumah ja ikam. Cukupakan guringmu, kasian ikam kada pati guring. Maraha mama kena bisa ai perawat ni mangawani. Ujar nang anak, ma ai aku kada handak bulik. Aku datang ke rumah sakit ni membawa mama. Aku kada bulik kecuali membawa mama. Kada sihat mayatnya kutunggui. Coba baktinya urang anak ni awan kawitan. Kenapa? Sebab anaknya katuju merawat mamanya nang garing. Karena kalau mamanya garing, banyak orang nang beilang. Nang beilang tu ada nang membawakan sate, ada nang membawakan soto, ada nang membawakan buah apel. Mamanya garing kada kawa makan, inyalah yang mengguhitnya. Setahun mamanya kada garing, bepikirnya kabilakah ja nang tuha ni garing pulang. Katuju bangatnya maharagu kawitan garing. Hah. Nang panting makan nyamannya selesai. Makanya kita nih buatlah rumah itu luas, jangan ada membida-bidaakan, biar tentram setelah kita wafat pun rumah tetap baiti jannati, rumahku ialah surgaku. Jangan kada betah di rumah. Nang ketiga, wa baka ala khati'atihi, dan menyesali atas kesalahannya karena hatinya baik, lidahnya baik, selamat. Apa penyakit yang paling membahayakan? Ujar Nabi, Allah mewahyukan kepada Nabi Musa bin Imran, apa penyakit hati yang membahayakan? Ada tiga. Inna ummahatil khataya salasun. Sesungguhnya sumber-sumber kesalahan itu ada tiga. Yang pertama al-kibru, karena penyakit sombong. Sombong tu batarul haq wa ghamtun nas. Kalau bahasa kita katuju mahahapak urang. Bila orang nang inda terbaik sedikit dihahapaknya, itu tanda-tanda orang sombong. Iblis tu kurang apa? Karena sombong dilaknat Allah. Iblis tu katanya beribadah di muka bumi 400.000 tahun. Beribadah di langit 400.000 tahun, jumlahnya 800.000 tahun beribadah. Pernah jadi guru malaikat. Ketika jadi guru malaikat namanya Azazil. Belum lagi bernama iblis, masih Azazil. Jadi guru malaikat. Kita sehebat apapun, kada ada beisi murid malaikat. Paling ada beisi murid buntat. Kadang masuk, kadang kada, buntat ngarannya. Amun karap bulik, bantot. Amun palandauan, bangking. Nya lebih kurang aja ngintu tiga tu. Amun handak bisi murid malaikat di hadapan kita. Iblis kurang apa, muridnya malaikat, karena merasa lebih hebat daripada Nabi Adam, kada mau sujud, aba wastakbar, di dalam surga, keluar dari surga karena sombong. Apalagi kita nang belum masuk surga nih, sombong bisa acuk. Makanya kita nih sehebat apapun jangan merasa hebat. Kenapa? Karena orang hebat merasa hebat, malah bagus orang nang kada pati hebat tapi jangan merasa hebat. Makanya kata Tuan Guru Bakhit, orang yang paling banyak dapat rahmat Allah dalam pengajian nih, bukan hanya orang alim saja, tapi orang nang merasa rendah dirinya. Jangan kita merasa hebat, sekalipun hebat, apalagi asli memang kada hebat. Mangkin lagi kada boleh merasa hebat. Ada kisah dalam sebuah kitab Aqidatun Najin, jangan salah. Ada hamba Allah nang ilmunya cukup, amalnya baik. Bila keluar rumah, mendung melindungi. Ayah kemarin pas meninggal dunia, turun jenazah, mendung awan tu umpat menaungi. Kalimat Allah tu mengiringi di awan. Mbah Yai Subki, kiai kami di Pekalongan kaitu jua. Turun dari rumah dibawa ke masjid handak disembahyangkan, lebih kurang sekilo dibawa bejalan. Mendung tu menaungi jenazahnya tuh. Yang di belakang kepanasan, yang di hadapan kepanasan, tapi nang di sekitar jenazah nang memikul kada ada kepanasan. Mendung bejalan tu bekeramah tu. Keramat mati namanya, ada yang ini keramat hidup. Makanya kita apabila melihat asa urang ni keluar mendung bejalan, itu wali tu. Ulun hari itu imbah pengajian, hari panas, sakali handak bulik mendung hari. Ai, jaku bekeramat kah aku nih gitu. Nya kadang-kadang ada jua wali tu kada tahu pada dirinya wali bisa. Jaku wali saku aku nih. Maka aku sakali handak turun tang dup mendung. Oh, jar panitia kada usah bulik Ustaz ai, jar, nak hujan, jaku kada. Bulik ai kok. Paling setengah jam di perjalanan mendarau hujan. Basah kuyup aku. Nah ham jaku, gagal jadi wali aku nih. Jadi orang nih bejalan dinaungi mendung. Rupanya di masa itu ada khali namanya. Khaliun. Bahasa Arabnya khaliun, kalau bahasa kita hidung belang. Amun kada paham hidung balang, pelit boy. Amun kada paham pelit boy, hantu bibinian. Mun kada paham jua bungul. Bahasa kita pang, mun kada bahasa kita orang kada paham ai beneran. Jadi betemu dengan orang khali nih, orang khali nih nang jahat nih tadi melihat ada orang bekeramat handak beparak. Mudah-mudahan aku dapat berakahnya. Minta ampun aku wan Allah, aku banyak dosa. Aku handak beparak haja nah jadi orang baik. Sakalinya orang hebat tadi melihat ada orang nang pelit boy tadi handak beparak, menyimpang sidin. Takutan sidin, kaluku nanti bala turun taumpat aku jar sidin. Berarti sidin merasa hebat daripada orang tu. Sakali menyimpang ternyata mendung, begisir, bepindah ke orang nang khali tadi. Diwahyukan Allah kepada nabinya Bani Israel, suruh baamal dari nol pulang. Kesalahannya apa? Karena merasa hebat pada orang. Makanya kita ni jangan merasa hebat pada orang. Sehebat apapun kita ni ada orang nang kada suka. Kenapa kita nak hebat? Memang banyak penggemar kita. Nang suka wan kita banyak, tapi ada orang nang mewada kita ada. Orang nang kada suka ada. Kada kawa orang suka berataan. Ustadz Abdus Samad tu coba luar biasa. Kalau sidin ceramah di mana haja padat orang. Tangah malam gin ceramah banyak orangnya. Amun ulun ceramah tangah malam, kuntilanak nang datangan. Ada harapan. Sidin ceramah di Teluk Nilau di Kuala Tungkal. Pengajianku batal. Maka aku tulak dah. Tulak mencari di mana jaku pengajian hawa ini kadadaan. Aku talipon jamaahnya. Jaku di mana? Uma Ustadz minta maaf ja parai. Kada ingat bepadah, kami tulakan ke Teluk Nilau ja melihat Ustadz Samad. Coba pengajian Afgan ja batal. Kurang apa? Tapi masih ada orang nang kada suka. Kata Imam Syafi'i, sehebat apapun kita, ada orang nang kada suka. Imam Nawawi itu hebat bukan main. Beliau bepejam mata dengan Kiai Khalil, hitungan menit dibuka sampai ke Makkah. Aku hari tu ada bilang awan santri jua. Jaku ikam handak umpat ke Makkah lah. Handak umpat ke Makkah, jaku, pejamkan mata. Pejamkannya, sakalinya buka aja kok. Dibuka. Napa Ustaz dia masih di punduk? Jaku, bulikan deh. Aku tadi memejamkan mata tadi langsung nukar tiket PP namanya, pergi dan pulang. Ikam jaku terlambat membuka, lalu bulikan. Aman tadi buka. Aku deh handak kalah wan santri, terus terang aja. Soalnya inya nang palak, aku beilak lah jua. Hari itu aku takuni, jaku santri, mana kau handaknya beisi bini bungas tapi akhlaknya kada baik, nang seikung akhlaknya baik tapi kada bungas? Ujar santri, aku Ustaz aja memilih nang bungas baik akhlaknya. Jaku nang itu dikawini urang deh. Handak aku kalah. Nya tu nang jebak aku tarus. Jadi aku takuni pulang. Ikam jaku mana handaknya dapat bini nang bisa bacari duit awan nang kada? Handak bacari duit ai Ustaz ai ja, nyaman lakas baduit. Jaku salah. Amun kau mancari bini nang bisa mancari duit, kada aman duitmu, di mana ja mandak dapatnya mancari. Alah pulang, aku dihandak terus terang aja. Oh, asa gagah aku kalah dengan santri, siapa mau? Ya. Jenazahnya utuh Imam Nawawi itu. Ada urang nang kada suka Imam Nawawi, apalagi biar nang imam masjid Parit 15 nih. Mun ada urang kada suka, biasalah. Kada masalah. Kita jangan merasa hebat urang suka karena ada urang nang kada suka. Tapi begitu urang kada suka dengan kita, jangan kecil hati. Masih ada urang nang suka awan kita. Maka itu urang suka kah kada kah, nang panting kita batul, gawi tarus selesai. Maka jangan sombong, satu. Nang kadua, penyakit hati nang berbahaya tu wal hasad. Kena penyakit dengki. Kita kada usah badedengkian hidup. Ada yang ngatur dah. Kalau memang rezeki kita sampai haja tu. Amun juduh kita sampai haja tu. Amun nasib kita sampai haja pun. Sehebat apapun kita, tidak ada yang dapat manambus pagar takdir Allah. Maka saya pernah bercerita orang bahari itu sapalih hebat memang, bisa menerawang nasib urang. Sapalih bujur, sapalih mangaramput. Hii, diterawangnya anak urang ni ditakdirkan bakal mati disambar buhaya. Ya takutan lah mamanya. Anak ngingintuannya mati disambar buhaya. Jual din nang rumah di pinggir laut Parit 15 wan gugudangnya jualnya. Pindahan ke gunung sana. Ha, supaya jangan tetamu buhaya. Di gunung bediam, anaknya kada bulih ke tepi sungai. Sakali sudah ganal, manggini abahnya begawi, umpat mancangkul. Sakalinya tah macam mana mancangkul, cangkul kana batis, buruk batisnya, mati sakalinya. Han, takdir namanya. Kenapa mati? Ternyata cangkul tu cap buhaya. Makanya mun manukar cangkul tu jangan cap buhaya. Kan disambar buhaya jua. Makanya kita kada kawa lari dari takdir Allah. Kalau sudah memang itu nasib kita, iya ai sudah. Hidup ni pasrah haja dengan takdir Allah. Tidak terjadi satu kejadian kecuali itu memang sudah dikehendaki Allah. Jangan bedengki-dengkian. Nang terakhir, wal hirsu, ai alad dunia. Penyakit nang berbahaya tu kita ni terlalu berambisi dengan dunia. Makanya terabaikan urusan akhirat. Padahal dunia ni menipu. Apa tidak menipu? Amun kita waktu lapar, nyaman makan. Apabila sudah kanyang, mana nyaman tadi hilang. Jadi lagi, kita ni lagi anum gagah. Ulun ni lagi anum kaya Syamsul Bahri. Tanyalah Ustaz Fikri, Ustaz Alamsyah nih. Idola aku halam. Sakali tuha kaya Datuh Maringgih. Ibu-ibu tu gin halam banyak nang kaya Ayu Ting Ting rupanya. Sudah tuha ada nang kaya Mak Lampir. Kan menipu dah. Amun waktu imbah manikah, beuh, nikmat minta ampun. Mesra. Masuk ke kamar mendingur bebau arum. Nang laki bau parfum Casablanca. Nang bini bebau parfum Sedap Malam. Amun kada mandi kada mau ke kamar. Pokoknya bepupur bedandan sehabis-habisnya. Mesra. Imbah kawin. Sudah anak tiga, cucu dua. Ya Allah. Nang bini bau kancur. Nang laki bau minyak kapak. Sanunuh lalu. Nang laki makai, nang bini makai tapih bebau hapak. Sakali nang laki masuk bebau cuka ketiaka, dibasuh. Ada urangnya datang malamnya, aku tahu. Apa lalu. Amun imbah kawin, beuh, bahagianya. Kamana nang laki, ka situ nang bini. Iih, kada kawa bapisah-pisahan. Aku tak kuat hidup tanpamu, jar. Sedetik pun aku tak sanggup berpisah denganmu. Pot ai. Imbah kawin. Hah, sakalinya manalah. Bajalan ka rumah mertua, tepelisit batis nang bini, lakas menjamba. Hati-hati sayang. Tarai baanak anam cucu tiga, tahantak nang bini, lantak kaulah haja sidin. Di hadapan. Mula mun lagi imbah kawin, nang bini mangiau laki kaka, nang laki mangiau bini adik, ujungnya yayang. Sakali sudah tuha, kamana lakimu? Tahu ja nang tuha ni kamanakan. Ada urang di belakang tu urangnya. Nah, jar nang tuha ni belalah ni nenek. Tadi tulak sembahyang subuh tadi, kada sing bulikan, sasalah nang tuha ni di Sukadamai sakuni ja. Nang tuha nyambat nang laki, nang laki jua melihat bini bungkuk handak manangkok ja. Nang bini kada mau kalah jua, basingai nawai ja. Rupanya nang laki bapanau cucuk bangat. Nah, kan manipu dah. Manipu. Dunia ini buat sangsara. Kabanyakan makan hundang galah, kolesterol. Kabanyakan makan daging, tensi. Kabanyakan makan kerupuk belinju, asam urat. Hah. Kabanyakan makan di warung, duit kada cukup. Jadi dunia ni manipu, dunia buat sangsara, dunia hanya sementara. Pada akhirnya kita meninggalkan alam dunia. Maka itu hati kita pelihara, jangan terlalu berambisi dengan dunia, jangan dengki dengan keberhasilan orang, jangan sombong dengan kelebihan yang kita miliki. Obatnya ada lima, yang ini akan saya sambung pada episode berikutnya. Saya kira cukup ini yang dapat saya sampaikan, lebih kurang saya banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.